Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Community onorar bái Muhammod Jahangir aijja ekkán video loi aiccí. Aijja de asé Camphor Station hoóde zaga yían mazé Sitiri Bollofor mazé ekkán gór furi giyói. Fire service aiyóre oin nifai félaiyé, ar de asé yíanolla buli añáráttu kessú hóti no ó. Toi incáalla eddúr mazé oin nifi giyói, e news sán onorá báiyaindóre dibálla buli. Call from Jangir. Incoming voice call from Jangir. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eçé Camphor Station, ibá bollok hoto dúra? Camphor Station, Sitiri bollokor mazé, aijja ehón hoó baijjé de? Hoó baijjé ehón? Time. 7ta, 7 baze 30 minitor mazé. Gór hoón fuijjé de ekkán falla. Hé? Toi beci furi no fare, alhamdulillah, ekkán furi faijjé. Eddúr mazé fanir gari aiyére, fani nifai félaiyé. Yián de asé gótona óiye de Camphor Stationor mazé, JK haspatalor sámne. Toi tará zeún ki sorkaror manúic accíl, tará aiyére taratari nifai félaiyé, ar beci gór zolto no de. Cúdu ekkán zoli faijjé de gór. Toi ar eçé manúic zon hóti no, añára hoi no fari, bútore zai no fari, ratiyar mamala. Toi bútore góli bolla beci manúic añárattú asé laittán nái. Toi etolla zai no fari, eçé aró oinno manúic aiccé. Itará mani oin nifai félaiyé, alhamdulillah, beci giya no ó. Onorá dua goijjó de yíanolla buli. Toi beci hóti no ó. Yar fore ar sorkaror maincé beci hélap goijjé. Ar óilde eçé beci manúic, beci pablik aiccé. Eçé zonogon beci to, manúic beci. Toi yíanolla buli aró beci cánti faiyé maincé. Alhamdulillah, onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ei de. Ei. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ei de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Community onorar bái Muhammod Jahangir aijja ekkán video loi aiccí. Aijja de asé Camphor Station hoóde zaga yían mazé Sitiri Bollofor mazé ekkán gór furi giyói. Fire service aiyére oin nifai félaiyé, ar de asé yíanolla buli añárattú kessú hóti no ó. Toi incáalla eddúr mazé oin nifi giyói. Onorá báiyaindóre dibálla buli sair, aijja news óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.